Assalamu aleykum wa rahmatullahi, musiɓɓe tedduɓe. Jentiiɓe men ka radio ɗo, e jentoriiɓe men ka internet. Men hiwrike on fow, men landike si tawi ɗo e jam. Ko musiɗɗo mo mo annduɗon ko neeɓi, wi'eteeɗo Aliou Bari, ñawndiroowo finaa tawaa. Gollayɗo e mojobere ñawndiigu Adlam Jine. Mojobere dariinde fii ɓanta ñawndiigu finaa tawaa. Haray ko on yewti ɗoo hannde fii yewtugol on yoga e nawnaaje ko ñawndata. Nde wonnoo non ko yewtere radio, haray en jumlay woni. Nawnaaje ko men ñawndata ko eno ɗuuɗi seeɗa. En waawataa kadi sifaade fow e mun ɗoo. Kono ɗen waawi sifaade wa 10 e ko fawi. Ko ɓuri jaalaade hannde, maa ko ɓuri ɗuuɗude hannde, tawata no sonji jamaa on. Haray jamaa on accay hakke, ado e naatande yewtere nden. Wota ɓe nanii yewtere nden noone goo, ɓe sikka hara ko borre needi, maa hara ko goɗɗum goo. Nawnaare si nde sifaaka, nde faamotaako. Si nde faamaaka, lekki mayre welataa heɓude. Haray ko sabu ɗun addata yo men waaw sifaade seeɗa e muɗum, fii onon jentiiɓe ɓen yo waaw gelaade goɗɗi goo no ton, ado on seenaade ka men gollata ga. Haray nawnaare aranere ko men ñawndata ko e ñabbulɗi, ko nawnaare wi'eteende ŋuuro. Ŋuuro ino ɗuuɗi noone. Ŋuuro no yehi fayda noone tati. Ino woodi ŋuuro doginayɗo reedu. Ino woodi ŋuuro yornayɗo reedu. Ino woodi ŋuuro yaltoowo. Doginayɗo reedu on, yettude Alla on ɗon ɗuuɗaa ka men ga buy. Kono kanko si nangi aaden, reedu ndun dogay. Kala ko o ñaami, reedu ndun dogay. Hay so o yari ndiyan laaɓuɗen, reedu ndun dogay. So o ƴetti lekki kadi darnayki dogu reedu, reedu ndun ko seeɗa daroto. Si reedu ndun fuɗɗike sonkude tun kadi, ndu fuɗɗoto dogude. Si on tigi yaawaali heɓude lekki mun ko sellinta, nde yaaway wonde sabu on tigi. Buy non kadi si heddike e nde nawnaare ɗoo, ɓe anndaa ɓen buy nattiray joopa e nde nawnaare wi'eteende sida, hara wonaa sida. Ko won tun kañum e sida ino nanndita e senngo gooto. Sida nde ino wara neɗɗo, hara o worike haa o lanni. Ŋuuro doginayɗo kadi nde ino wara neɗɗo, hara o worike haa o lanni. Ko ɗum waɗi yimɓe buy no nanndina e nawnaare wi'eteende sida, hara wonaa sida, hara ko ŋuuro doginayɗo. Yettude Allah, alhamdulillahi, lekki mun heɓike lekkele men ɗen. E ŋuuro goo no ton ko fujere watta ka nder reedu, ko seeɗa seeɗa mawnirta. Woɓɓe no ton reedu ndun yoora, becce ɗen ŋaɗa. Ɓaawo ngon muusa tippora koyɗe ɗen. Woɓɓe no ton si ŋuuro on tiiɗi, teppe ɗen watta e wulde, maa gite ɗen feɗɗa. Si ko gorko ɗuytay mo e galle seeɗa seeɗa haa sakkitoro mo jippinde e danki. Si ko suddiiɗo kadi, no waawi wonde sabu kala jiidi makko ni. Kono kañum ŋuuro on, si ɓooyi yoorude ka nder reedu, o sakkitoray yaltugol. Yaltugol ngol non no waɗa nooneeji. Woɓɓe ko tetekol ngol waylitoto yalta. Woɓɓe no ton ko fuƴoy watta ka takko kabine. Jamaa on accay hakke, si koyɗon yehi haa worɗi, ko koyɗon tufoto, ƴiiƴan mun ɗan siiwo e dow soɓe ɗen, waa ka jertogal yirsa. Kañum yiɗaa ñaamugol teewu ceccu. Yiɗaa boofo. Woni sa'aade, woni warbaaɗe. Yiɗaa mayonnaise, yiɗaa nebban tiga cecca. Mo no wondi ŋuuro rentoto ɗiɗo. Yettude Allah, lekki mun no heɓoo jooni e lekkeele men ɗen. Musiɓɓe jentiiɓe men, sen feƴƴi ɗon, en yaanay nawnaare ɗimmere nden. Nden no wi'ee takki. Woɓɓe wi'a tookeeji, woɓɓe wi'a sogolo. Ko nawnaare jaaliinde hannde moƴƴa. Porto français no wi'a nde onchocercose. Kañum si nangi on tigi jilkoy mun ko ƴiiƴan wonata. Koy riɓinay ɓanndu ndun kenen tumbe tumbe. Muusina ɓanndu ndun moƴƴa. Woɓɓe ay gite ɗen ooya. Maa ɓanndu ndun fow watta ooyre wa si ko ñama ko ndu wuja. Woɓɓe no ton si takki ɗin tiiɗii maɓɓe gite ɗen watta e minɗuɗe. Woɓɓe no ton ɓe watta fiidude. Si ko gorko no ɗuyta mo e galle seeɗa seeɗa. Si ko suddiiɗo kadi, no waawi taƴude nguppa makko ɗan, hay si ko paykun. Ɗii takki, si ɗi duumike woɓɓe, hiɓe sakkitora munɗugol fes hara ɓe yi'ataa. Woɓɓe kadi no ton, si ɗi loorii ɓe moƴƴa, ɓe sakkitoray pawɗugol. Woɓɓe kadi no ton, ɓe sakkitoray feetugol. Fow e mum men yi'i. Kono waɗa mun tigi ko haako bantara maa bantara. Mo no wondi takki o rentoto ko wi'etee bantara. Woni haako kon, woni toori ndi, yiɗaa few. Bon. Woɓɓe no e moƴƴinooɓe lekkeele, moƴƴini lekki on mun ko ƴettirtee lewru, maa lebbi ɗiɗi ɗiɗi, maa lebbi tati tati. Ɗun ɗon ko sakkagol ɗi fii wata ɗi jiiɗo, ɗi ɗuuɗa ɓuri ɗon. Ɓay kañun koy jiiɗoto. Kono ɓe heɓaa lekki mun tigi tigi taw. Enen non yettude Alla, ka lekkeele men finaa tawaa ɗoo, tippude e wiƴƴitande e recherche ñawndiigu Adlam e heɓi lekkeele mun, tawata on tigi no waawi ñawndaade e nder lewru feccere, o seeda e ko wi'etee kon takki, si tawii joomum woniri ñawndagol. Si en feƴƴii ɗon, en yahanay nawnaare hikkotoo nden ɗon, nden no wi'ee nawna jonte. Français no wi'a nde paludisme. Ko nawnaare ɗuuɗunde Afrik moƴƴa, tentinii West Africa. Leyɗe goo non no ton nde ɗuuɗaa ton, wano leyɗe Occident ɗen. Kono enen gaa ko ɗuɗɗini nde, ko sabu tuundi ndi e ŋati ɗi. Ɗun no tawaa ko ɗuɗɗinta nawna jonte. Kayre si nanngii on tigi, ko ndiyam ɓanndu ɗan yarata ŋakkina. Ƴiiƴam ɓanndu ɗan lella. Hoore nden muusa tedda. Wa si hoore nden fettay jooni. Woɓɓe no ton ɓe watta giileede. Woɓɓe no ton ɓe tuutay. Woɓɓe no ton reedu ndun dogay, tentinii non ka yontere aranere. Ko ɗun waɗi si nde wi'aa nawna jonte. Lekki mun no heɓoo jooni e lekkeele men ɗen. E nde nawnaare non, nde lorrii Afrique de l'Ouest moƴƴa. Sabu nde wonii sabu yimɓe buy ka men gaa, paykoy e mawɗo fow. Kono jooni ko men wi'ata jamaa on, alhamdulillahi, lekki mun no heɓoo e lekkeele men ɗen. Kono non ko men ɓurata waajaade jamaa on, yo ɓe ɓurnoro waalagol e ley sankeeji ɗin, ɗun ɗon kadi ɓeyday ɓe ɗannude nawna jonte. Si en feƴƴii ɗon, yahanay nawnaare hikkotoo nden ɗon, nden no wi'ee temmeeje nder reedu. Ɗen temmeeje nder reedu ɗon no ɗuuɗi noone, e no ɗuuɗi calɗi. Ko ɓuraa kon anndeede mun, ko ɓoltagol reedu ndun, maa tufagol reedu ndun, maa woocagol reedu ndun, eɓe wi'a ɗun gastrique. Gastrique ko reedu ndun ɓoltotoo, maa woocoo. Kañun gastrique on non si tiiɗii, reedu ndun tufoto. E muuseeni yaajooɗo he ko ɓernde. Ɓernde nden watta ooyde. Woɓɓe no ton si gastrique on tiiɗii feƴƴiti, ɓe watta e tuutude, ɓe tuuta ƴiiƴan. Si yewtii ɗon, haray metti ñawndude. Kono fow e mun, inchallah, lekki mun no heɓoo e lekkeele men ɗen. Temmereeɗi ɗen goɗɗo no ton ko wi'etee tifoydi. Ɗun ɗon ko jilkoy wonta ka ƴiiƴan. Si koy ɗuuɗi, e koy ara dewo ka teteki cewɗi. E koy tufa e teteki cewɗi ɗin waɗa barme. Nder reedu ndun ooya, wa si ko yiite wuɓɓaa ton. Hunduko kon metta. Woɓɓe no ton hunduko kon luuɓay, si tifoydi on tiiɗi. Piiji buy wano waɗa joomum. Wano ko wondi e acide, wano ñamaku, wano lammi, tawata mo tifoydi suusataa ɗun ɗon. Hay dimɗe goo no ton mo tifoydi suusataa. Wano mango, maa leemunne, maa banana, ɗun ɗoo fow ko waɗa mo tifoydi. Tifoydi yiɗaa kadi ƴakkugol tiga kecce maa yarugol kosam. Ɗun ɗoo fow ñaaɗinay, tiiɗina tifoydi moƴƴa. Ko nawnaare aranun hari nde ɗuuɗaa ka men gaa, kono jooni nde tawaama e nawnaaje ɓurɗe jaalaade ɗen. Ɗun ɗon holli en no woodi ñaameteeji mun buy ɗi on alaa wattandiiɗe, ko ɗun ɗuɗɗini tifoydi. Kono alhamdulillahi, lekki mun no heɓoo e lekkeele men ɗen jooni. Kañun nawnaare nden nde mettaa ñawndude haa to, kono mo delfii nde yaaway wonde sabu makko. Temmeeje nder reedu ɗen no ɗuuɗi. En waawataa sifaade ɗoo fow. Goɗɗun no ton ko wi'etee colite, goɗɗun no ton ko wi'etee dolichocôlon. Kono fow e mun si joomum yewtii ga maa noddii men, si Alla jaɓii, menen men waaway anndude ko honde wondi muuɗun e ko lekki honki o haani heɓude. Si en feƴƴii ɗon, en yahanay nawnaare hikkotoonde nden ɗon, nden no wi'ee feɗɗo. Feɗɗo no ɗuuɗi noone. Feɗɗo goo no ton si nanngii aaden, si o ŋaaɲike, wa si ko nduggu immotoo e ɓanndu ndun. Feɗɗo goo no ton si nanngii aaden, si o ŋaaɲike, wa si ko ndihal woni yaltude e ɓanndu ndun. Feɗɗo goo no ton si nanngii on tigi, si o ŋaaɲike, haray ɓanndu ndun ɓuɗinay, ndu waɗa ɗale ɗale. Feɗɗo goo no ton ko ka ƴiiƴan wonata. Si nanngii on tigi, o ŋaaɲoto, puƴe waɗataa, Ndiya yaltataa kono seedataa e ŋaañagol. On feɗɗo ɗon ko ka ƴiiƴan woni. Si Alla jaɓi fow e muuɗum, lekki mun no heɓoo gaa. Si en feƴƴii ɗoo e yaana e nawnaare hikkotoo nden non, nden no wi'ee nawnaaje suddiiɓe ɓen. Si wi'aama nawnaaje suddiiɓe maa nawnaaje rewɓe ɓen, ko nawnaaje nanngayɗe ɓe e tere jiiɗorɗe ɗen maa e laawi jiiɗorɗi ɗin. Woɓɓe no ton no haɗi ɓe jiidi, woɓɓe no ton haɗaa ɓe jiidi. Kono no e maɓɓe, hino lorri ɓe kadi e baŋŋe cellal maɓɓe ngal. Ɗun ɗon ko ɓuraa kon anndeede ko muusu reedu. E ɗun ɗon ko ko reedu muusata ɓe si yewtii ka ɓe fiiloo. Woɓɓe no ton reedu muusay haa waasi bonna e hakkille maɓɓe ɗen. Sufa on noone muusu reedu ɗon si ɲawndaaka, no waawi haɗoyde jiidi. Maa wona sabu liɓugol reedu wuri. Rewɓe goo kan no ton, ella maɓɓe kan ko si wuppugol ngol faandike. Ko enɗi ɗin heewata pampa wa enɗi sowiiɗo. Hara wonaa ɓe sowiiɓe. Si ɓe gayni wuppude, enɗi ɗin tippitoto. Ɗun fow ko nawnaare woni waɗde ɗun. Suddiiɓe goo kan no ton, ɓe hoyɗay ko wi'etee kon rawaaniyanko. Ɗun ko hoyɗugol no renda e worɓe jananɓe ka nder koyɗol. Hara wonaa moodi maɓɓe. Woɓɓe kadi hoyɗa iɓe jibini boobo, ɓe yeƴƴito ɓe ronka yiide boobo on. Woɓɓe kadi hoyɗa iɓe fija e ndiyam. Ɗun fow ko koyɗi rawaaniyanko. Si on tigi hoyɗi sifa ɗin koyɗi, hay si tawii o arsikaama reedu, si reedu ndun ƴoƴaali, reedu ndun no waawi yande. Si o hoyɗi sifa ɗin koyɗi, tawi reedu ndun ƴoƴaali, bimbi nden ɲande o yi'ay nguppan makko ɗan, hara reedu ndun yani. Haray lekki mun no heɓoo e lekkeele men ɗen. Suddiiɓe goo kan no ton, haray saa'i wuppugol maɓɓe ngol tabitaa. Si ɓe woowi wuppude ka bagge lewru, ɓe watta wuppoyde ka lannoode maa ka hakkunde. Ɗun fow ko ella mo moƴƴanaa suddiiɗo wonɗo e jiidaade. Suddiiɓe goo kan no ton, haray ɓe wondi ko wi'etee kon fendiiɗan. Haray si a yi'ii ɓe, ɓe alaa ella. Fodde gorko ɓattaaki ɓe, haray ɓe alaa ella. Kono si ɓe rendii gorko tun, waawi si ɓe wuppay woni. Ɗun ko nawnaare woni waɗde. Hara ɓe alaa wuppude few. Kono si gorko ɓattike e maɓɓe tun, rendii e makko, waawi si o wuppay woni. Ko nden ɗon nawnaare wi'etee fendiiɗan. Si Alla jaɓi, meɗen ɲawnda haa sella. Suddiiɓe goo kan no ton, haray ɓe wondi ko wi'etee kon perte blanche. Ɗun ko ndiyan daneejan yaltata e maɓɓe. Ɗan yaltay hay si wonaa rendiigu. Woɓɓe ko mun kon no ɓowri, hara no feɗɗi. Woɓɓe ko mun kon haray feɗɗaa. Si ɗan ɗuuɗii ton, ɗan wattay ukkaade. Ɗan ndiyan daneejan ɗon kadi, si ɗuuɗii suddiiɗo moƴƴaa few, haɗay jiidi. Tampinay mo kadi e cellal makko ngal. Alhamdulillahi, lekki mun no heɓoo lekkeele men ɗen jooni. Nawnaaji suddiiɓe en waawataa lugginaade e muuɗum. En sifoto ɗoo wootere, feƴƴenen nawnaaji heddiiɗe. Ko ɗun ɗon woni kuunginko. Français no wi'a ɗun fibrome. Kaɲun ko fuƴƴere watta ka nder reedu. Ko seeɗa seeɗa nde mawnirta. Kaɲun hattaa ƴettugol reedu. Kono si on tigi ƴettii reedu ndun tun, reedu ndun yanay. Kaɲun ko fodde nden ɲaamata. Alhamdulillahi, lekki fibrome on heɓike jooni lekkeele men ɗen. Kaɲun fibrome nden ko reedu ndun muusata, waasi ŋoola e nder reedu ndun ƴakka. Ɗun ko maande mun goono. Nawnaaji suddiiɓe en hannde wa fewndo ɗoo, yaane nawnaare hikkotoonde nden non, ko ɗun nawnaaje duhiiɓe ɓen, maa nawnaaje worɓe ɓen, haɗayɗe ɓe jiidi, maa nanngayɗe ɓe e laawi jiidorɗi ɗin. Ɗen ɗon ɗuuɗiraa wayta nawnaaji suddiiɓe, kono hiɗe metti ɲawnde ɓuri nawnaaje suddiiɓe, ko ɓuri kon ɗuuɗude. Ɗun ɗon ko ɓuraa kon anndeede, ko gorko mo waawataa resude debbo. Ɗun ɗon no wona e nooneeji ɗiɗi. Woɓɓe no jibindinee e muuɗum. Ɓen ɗon men waawataa ɲawndude ɓen ɗon. Kono ɓen ɗon kadi ɓe ɗuuɗaa. Woɓɓe no ton ko ko yewtitii ɓe e laawol. Alhamdulillahi, ɓen ɗon buy maɓɓe no heɓude lekki e juuɗe amen. Worɓe goo no ton, iɓe waawi renndude e sonna maɓɓe. Ko woni tun, ko jiidi ndin satti. Ɗun ɗon no wona e bonugol ndiyan ɗan, Woɓɓe no tawa ndiyan ɗan no fanɗi panɗi. Si ɓe ɲawndaaki, hara ɓe waawataa jiidaade. Woɓɓe goo kan no ton haray ndiyan ɗan no wojjiti, maa hiɗan wayli mbaadi, maa hara hiɗan wuli. Si ɗan wuli, ɗun ɗon no wonay noone ɗiɗi. Haray jilkuuji wonay ɗin ɓiɗɗo, ko français wi'ata comme spermatozoïde. Ɗin ɗon non ɗo yiirotaako yiitere meleere, ko maa appareil. Ɗin ɗon haray ɗi ɗuuɗaa, maa haray ɗi wuuraa. Si tawii ɗin ɗon ɗuuɗaa maa ɗi wuuraa, on tigi waawataa jiidaade si o ɲawndaaki. Ko o ɓooyi resude ɓeyngu makko, kamɓe ɗon ɗiɗo ɓe jiidotataa si o ɲawndaaki. Ko ɗun waɗi si on tigi sattiraama jiidi, kanko e ɓeyngu makko fow, hiɓe haani yewtude ka ɲawndoowo on, ɓe darta hoore maɓɓe. Si en feƴƴii ɗon, en yaana e nawnaare hikkotoo nden ɗon, nden no wi'ee reme. Français no wi'a nde jaunisse. Reme ko nawnaare taakaande anndaande Afrik moƴƴa. Kaɲun ko nawnaare heyre. Si nde nangi on tigi, ko ɗin netin arata jooɗoo ko nder reeduru. On tigi bawle ɗen sanza, wona netejum. Hunduko kon metta, gite ɗen kadi wojjita, wona wa jaune. Ɓandu ndun watta wulde. On tigi watte giiloyde tumboy tumboy kenen. Nde ɗuuɗaa muuseendi buy, ko nde yaawi wonde sabu goɗɗo. Waɗa mayre non tigi ko renndiigu hakkunde debbo e gorko, maa ɲaamugo teewu mbeewa, maa ɗun yarugo kosan. Kayre non e pali no nanndita seeɗa, kono no serti. Si en feƴƴii ɗon, en yaana e nawnaare hikkotoo nden ɗon, ko ɗun woni ɗuppu e ƴeegol. Nawnaare duppu e ƴeegol ko nawnaaje ɗiɗi nanndituɗun, kono eɗe serti. Kaɲun nawnaare nden ko foofaango jogotoo. E ko senndi non duppu e ƴeegol, mo duppu, hay si duppu makko ngu iirike, himo waawi waalaade o duppa ɗon. Kono mo ƴeegol, si ƴeegol makko ngo iirike, o waawataa waalaade. Woɓɓe maɓɓe wattay harirde wa ɲaariiru. Ko ɗun waɗi si on tigi anndaa ƴeegol, si o tawii ka mo ƴeegol iiri, o miijoto, "Oo ɗoo timmay, jooni men wattinoya mo." Kono si waltike, o sikkay jooni mun tewoto no woni. Fooyi mun waɗa mun ko yarugol ndiyan ɓuuɓuɗan, maa lootagol ndiyan ɓuuɓuɗan, duppu yiɗaa ɗun, ƴeegol yiɗaa ɗun. Maa towrugol, duppu yiɗaa ɗun, ƴeegol yiɗaa ɗun. Maa pute warbaaɗe, maa kappe warbaaɗe, maa bantara warbaaɗe, hay si ko juɗaaɗe, duppu e ƴeegol yiɗaa ɗun ɗon few. Mo duppu kadi e rento ɲaamugol lanɗan ceccan, junjugol lanɗan ceccan. Mo duppu e rento e ɗun ɗon, sinaa ɗun ɓandu ndun ndu wattay jooni heewude. Nde wonde kaɲun nawnaare nden ko nawnaare jope. Si Alla jaɓi, lekki mun no heɓoo e lekkeele men ɗen jooni. Si en feƴƴii ɗon, en yaana e nawnaare hikkotoo nden ɗon, nden no wi'ee mbolle reedu. Mbolle reedu ɗen no ɗuuɗi noone. No yehi capanɗe e ko fawi. Awa, fooyi mun welaa sifaade ɗoo, nde wonnoo ko saa'i okkaɗen, saa'i o neeɓataa timma. Kono goɗɗe e majje no ton, ɗe hornay aaden. Goɗɗe e majje no ton, ɗe ukkay ɗoyru. Goɗɗe e majje no ton kañum kadi, doginay reedu. Kono fow e muuɗum, si on tigi yewti ga, waaway faltaade ko noone wonɗe e mbolle reedu o wondi, si Alla jaɓi, o heɓa kadi lekki muuɗum. Si en feƴƴi ɗoo e musiɓɓe tedduɓe, en jonnay ɗoo nawnaare wootere, waynotoɗen haa e gonngol. Haray si en gaynii sifaade nden ɗon, en jonnay adresiiji ɗin e numéro téléphone. Ko nden woni ɓuuri tonke. Ɓuuri tonke, français no wi'a ɗum saut de puce, ɗum no fira bawle wulɗe. Kañum no waɗi noone tati. Ko ɓuuri tonke dane, e ɓuuri tonke boɗe, e ɓuuri tonke yorɗo. Ɓuuri tonke dane on yaltinay mbordi ka jiccagol, maa si on tigi gayni, hara no muusude maa no feɗɗude. Ɓuuri tonke boɗe on yaltina ƴiiƴan fewndo ka jiccagol, maa si on tigi gayni. Ɓuuri tonke yorɗo on yaltintaa ƴiiƴan, yaltintaa mbordi. Kono haray lorra kan no ton. Si nde nangi on tigi woni duhiiɗo, woni suddiiɗo, temmere wonay ka nder awra, jamaa o accay hakke. Si on tigi fijiri yiidugol on ɗo e on ɗo, o heɓay nawnaaje goo ko wonaa ɓuurtonke. Ɓay kayre si nangi on tigi, dame nawnaaje ɗen fow udditaama e makko. Haray ko ɗoo hattuɗen hannde, yo siɓɓe tedduɓe. Nawnaaje goo no ton en waawaa sifaade. Nawnaaje buy, en sifaaki ɗoo wano ɗoyru, en sifaaki wano heewugol ɓanndu, maa ƴento ƴiiƴan ko ɗun woni tension, maa diabète, maa ɗun ulde, ɗun ɗoo fow meɗen ñawndude e ñabbeeli goo ɗi men ñawndata hara men sifaaki ɗoo. Kono ko ɓeri ɗun ɗoo Alla newni hannde haa ñannde goo kadi. Haray min musiɗɗo mon Aliou Bari, Dingiraawi, ñawndiroowo finaa tawaa gollayɗo e mojobere ñawndiigu Adlam Jine, fewndo ɗoo haray ilan ka saare Karamoko Alfaa mo Labe. Si tawi on tigi no iwiri ka saare, maa ka juulirde mawnde, himo yawde ka Garbatir Daaka, si o ari haa o lumbi powun kun Texas. Fewndo ƴawgol pellun kun Texas ka takko juulirde, ko ɗon men woni. So on wattani yiila ka senngo junngo nano, bobiniyeejo no ɗon, menuisierjo no yeeso ɗon seeɗa. Hakkunde bobiniyeejo e menuisierjo on ko menen woni ɗon. Mojobere amen ɗen ko ɗon woni ƴuƴƴorde nden. On yi'ay ɗon plaque wal pentiraanga bleu, binndi Pulaar ɗin, Adlam no winndi e muɗum. E on yi'ay ɗon kadi lekkeele ɗen. So on yewtii ɗon kala mo tawɗo ɗon, si Alla jaɓi, o waaway tindude e joomum. O waaway kadi heɓude lekki. Wonde non miɗo golla Kankan, wonde miɗo golla Manjaana, wonde miɗo golla Sigiri, wonde miɗo golla Telemili. Haray ɗii ɗoo nokkeeli fow miɗo woowi gollude e muɗum. Kañum ma e Dingiraawi. Haray numéro téléphone an on, on waɗay 626 62 04 75. 626 62 04 75. Haray oo ɗoo numéro, so on ɗaɓɓitii lan ka WhatsApp, on yi'ay lan. So on ɗaɓɓitii lan ka Telegram, on yi'ay lan. So on ɗaɓɓitirii lan kadi ka Facebook, on yi'ay lan. Haray ko haawa fewndo ɗoo arduɗen, kala mo fawñi muɗum, miɗo torii joomum yaafuye sabi Alla wooti annabiijo. Haray ko hakkille yewto e duuɓi makko ɗin foti non. Wonaa fawndara fawñaande e mooɗon, o acca hakke. Wassalaam e ngongol. Alhaji dogi Safa, dogi Marwa.